no ne yog tam sim no kuv kuj nce los txog rau saum toj saum no, qhov siab saum no ne, thaij tig mus rau cov nyuj nyob rau hauv lub vaj loog no. Coob kawg nkaus na, no thiaj li pom tag nrho cov nyuj uas tuaj nyob rau hnub no, lawv coj tuaj sib phim nyob rau hnub no na, coob kawg nkaus li. Ub, ntshe yuav yog li ntawm 20 ha 30 tus na. Cov no tseem yog cov uas tuaj deb tuaj es coj tuaj sib xum thiab no, seb yuav phim nrau rau tus twg xwb na. Tshuav coob tus uas lawv kuj tsis tau tuaj txog nyob rau hnub no, es yav tas lees tom ntej no lawv mam li cab tuaj thiab, lawv mam li thauj tuaj nyob pem deb tuaj thiab. Tag kis cov nyob ze hauv no lawv mam li cab tuaj na. Lawv cav tau khub zoo ces tag kis lawv mam cab tuaj ces tso nrau kiag xwb na. Neeg coob kawg nkaus li, neeg coob kawg nkaus li. No loj kawg nkaus, cev zoo nkauj kawg. Tab ob tug kub ho ib nyuag ti zog thiab luv zog xwb, zoo nraug kawg nkaus thiab na. Rog kawg nkaus li. Tus ntawm no kuj yog ib tug uas zoo nraug kawg nkaus li thiab. Ub, loj siab kub ntev zoo nraug kawg nkaus na. Loj kawg nkaus li. Ob tug sab pem no coob kawg nkaus na, cov phooj cov ywg sawv daws na, sawv daws saib seb na. Yeej yog tib co nyuj zoo nraug xwb na. Sawv daws yeej meem caum kuv na, hnub no kuv yuav coj peb tuaj saib me ntsis me ntsis li no tso, muaj leej twg nyiam thiab xav pom es ho nyob deb no los tag kis na, tag kis kuv mam li muab live xot me ntsis na, live xot hauv Facebook rau peb sawv daws tau saib thiab ho thaij thiab. Es sawv daws yeej meem soj qab saib thiab raws kuv na, raws kuv nyob rau hauv kuv tshooj YouTube Tub Hmoob Toj Siab Tiam 21 channel no na. Yeej meem soj qab saib seb tus twg yog tus yuav nrau keej tshaj plaws thiab ho zoo nraug tshaj plaws nyob rau xyoo 2020 no na. Coob tiag tiag na, sawv daws coj nyuj tuaj thiab kuj muaj cov tuaj saib thiab tuaj ntsia thiab, seb puas muaj cov loj siab zoo nraug npaum li cas thiab no na. Nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg uas ib txwm nyiam raws kuv nyob rau hauv YouTube hauv no na. Hnub no yog kuv coj peb tuaj saib nyuj zoo nkauj zoo nraug nyob rau ntawm mus cab ntawm no na, xws li lawv yuav cab cov nyuj nyob rau ib puag ncig zos me, xws li Mos Oo, Thoob Hav Thoob Qhu los rau Mos Taib Os Kas, Thaj Lub Kaus Hais tej no tuaj pab kuaj nyob rau ntawm mus cab ntawm no. Ces thaj tsam li uas tag kis nag kis lawv yuav tso nrau thiab pab kuaj seb tus twg tau thib ib zoo nraug tshaj plaws thiab nrau keej tshaj plaws no na. Ces tam sim no kuv muab thaij deb li no tso rau peb sawv daws tau saib ua ntej tso, sawv daws ho caum kuv thiab tag kis mam li thaij tuaj thaij qhov sib nraus na cov phooj ywg. Thaij li no, ub, coob kawg nkaus li na. Coob kawg nkaus li cov phooj cov ywg sawv daws, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob ze ntawm no puav leej tuaj tag nrho li no. Nyias cab nyias tus nyuj tuaj tso tuaj sib thiaj seb tus twg phim nrau tus twg, loj sib luag li cas yuav cav nrog tus twg na. Cov lub nkuaj ntawm no yog lub uas yuav tso nyuj sib nraus nyob rau tag kis na. Ces tam sim no kuv yuav coj peb mus saib rau cov uas tej tug zoo nraug zog los yog zoo nkauj zog na cov phooj ywg. Pais saib nyuj sib nraus pais. Saib peb saib tus nram no na. Tus ntawm no kuj yog tus nyuj no tuaj sab Mos Os tuaj na, loj siab thiab zoo nraug kawg nkaus li. Kub ntev, cev mas loj siab kawg nkaus li, zoo nraug tiag na. Tus no mas yeej nrau kawg li na. Tag kis Tag kis mas mam li pom na hais tias nrau zoo li cas na, sawv daws yeej meem soj qab caum kuv saib mus rau tag kis thiab na. Tus no, tus tswv nyuj no hu Txiaj Vaj Yaj nyob rau sab Mus Os ne. Tus nyuj no yeej tu los tau ib xyoos no thiab yeej yog nrau kawg nkaus na. Leej twg nyiam thiab ntshaw raug no los kuj yeej tuaj saib tau na, tseem nyob Mus Os na, tsis tau muab tso tawm thiab. Loj siab kawg nkaus li yom. Zoo nraug tiag tus dub no, coj txoj saw thiab mas zoo nraug tas. Loj, lub cev mas puv zoo nkauj tiag. Saib tom no. Peb mus saib tus me sab pem no na. Tus me liab pem no kub ntseg thiab zoo nraug kawg nkaus thiab na. Dawb tom no thiab, coob tas siab nrho. Tus liab no zoo nraug tiag, kub zog plias xwb, ces los zoo nraug. Saib cov nram ko, saib nram no ib mam tawm. Yog no tus nyuj daj zoo nraug tiag thiab, loj kawg tus nram ntej no, ntev tas siab. No kub ntas kawg nkaus, lub cev kheej zoo nkauj tiag, cev nyuj zoo tiag tus no. Cev zoo tiag, ob tug kub los yeej zoo kawg nkaus. Saib kub ntas nram no ko. Tus nram no kub ntas na, qw kub ntas loj kawg nkaus thiab na. Loj kawg nkaus. Lub cev kheej lam xwb, ntug ntoo xwb na. Loj zoo nraug kawg. Tam sim no peb mus saib rau sab hauv na cov phooj ywg na. Ua tus no kub ntas tiag, kub ntas kub ntev loj tiag tus no. Kub ntev, kub ntev no thiaj li. Saib tus liab tom no, saib tus liab na. Loj tiag tiag, loj thiab kub zoo nkauj tiag. Kub kauj vab tus tom no. Coob tiag. Tus sab tom ntej no, tus no tsis kav kub zoo nkauj tiag thiab na. Tus nyuj dub no zoo nraug tas siab na. Ces me zog tab loj siab zoo nraug kiag. Ces zoo tas siab. Tus tom koj ne, tej tus ne yog. Ib tug nyob puag tom no loj, zoo nraug kawg thiab na. Coj peb mus saib tus tom no thiab na. Noob, tus ko koj tus los? Neb nyob qhov twg tuaj? Hooj Thaj thiab yog? Zoo nraug tas siab tus nyuj no. Tsis loj heev tab sis mas yeej me ais tab zoo kawg nkaus li os. Cev zoo kawg nkaus li nyuj. Tus no zoo nraug kawg nkaus thiab na, tus no seej tiag, tus no kub ntev tas siab nrho.